Гьединго гьел азкаразулъ нилъеца цӀализе цӀалула Аятул Курси. Аятул Курси цӀалула нилъеца, ай Аллагьу ла илагьа цӀалула. Гьеб жо буго къуватаб жо. Гьеб жо буго кутакалда баракат кӀудияб жо. ГӀенекке хӀадисалъухъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Ман къараа аятал курси дубура кулли салатин мактубатин, лам ямнагӀгьу мин духулил жанна илла ан ямута». Щив чи вугонаниги жинца щинаб фаризаяб какда хадуб цӀалун Аллагьу ла илагьа, гьев чиясе алжаналъуве лъугьинзе квалквал букӀинаро хвел гурого. Ай хун гурого чи лъугьунарелъул я алжаналъувеги жужахӀалъувеги. Алжаналъуве лъугьинзе гьев гьукъулеб жо хвел букӀина. Гьеб аят жинца цӀаланщинаб какда хадуб. Ва гьединго Къасталанияс какалъул бицараб бакӀалда Бухариясул хӀадисазе шархӀ гьабулаго хъвалеб буго гьадин: «Ман адмана къираата аятил курсийи гӀакъиба кулли салатин, фаиннагьу ла ятавалла къабда рухӀигьи илла Аллагь». Щив чи вугониги жив даимлъарав, фаризаяб какда хадуб Аллагьу ла илагьа цӀалиялда, гьев чиясул рухӀалда кверщел букӀинаро Аллагьасул гурого. Ай гьалъул магӀна, рухӀ бахъиялда аскӀо шайтӀан къазе биччаларо, Аллагьасда кодоб букӀина гьасул рухӀ. Гьеб жо буго, диналъул вацал, Аллагьу ла илагьа цӀали. Гьеб къуватаб жо буго хӀакъикъаталда. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рикӀкӀен гӀемерал хӀадисал руго, Аятул Курси цӀалиялъухъ бугеб кираби рицун, цо къокъ гьабун, нилъее къваригӀараб гӀадинаб бицун, тӀаса хъищун, гӀенекке аварагас абулеб буго жо: «Иннагьа тахӀфазул къариа лагьа минал гӀайни», тӀоцебесеб. Аятул Курси цӀаларав чи, гьеб цӀалиялъ эв чи цӀунула беркеялдаса. Нилъер заманалъ унго-унго къваригӀараб жо. Кутакалда гӀемерлъун буго беркей. Гьеб беркеялда гӀажаиблъизе ккараб жоги гьечӀо гьаб халкъалъухъ балагьараб мехалъ. Щиб жо щвананиги нигӀмат, гьитӀинаб щвананиги, кӀудияб щвананиги, гъоб сагӀаталъ лъолеб буго интернеталда, лъолеб буго доба инстаграмалда, лъолеб буго статусалда. Лъида буго гӀайиб берканани? Лъимал руго, лъимал гӀаги щибизе лъолел статусалда, нужер лъимал лъие къваригӀарал, диналъул вацал? Цинги гьадин букӀинеблъиги бичӀчӀун, аварагас абун букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Аксару ман ямуту мин уммати багӀда къадаиллагьи вал къадари бил гӀайни». Дир умматалъул холел гӀадамазул гӀемерисел гӀадамал хвезе руго Аллагьасул хӀукму-къадарасда хадуб беркеялъ. Жакъа нилъеда бихьулеб буго, хвелал гӀемерлъун руго. ГӀолохъабаздаги гьоркьо, чӀахӀияздаги гьоркьо. Нилъеда загьиралдасан бихьулеб цояс авария гьабуна, хвана, цояв гъоркье вортана, хвана, унтана, хвана. Нилъ кантӀулел гьечӀо гьаб бакӀалда хадуб, гьаб бакӀалда нахъа букӀин беркей гӀадамасул. Аварагас гъодин абулеги буго сахӀихӀаб хӀадисалда: «Дир умматалъул гӀемерисел гӀадамал хвезе руго беркеялъ». Беркеясан цӀунизе сабаблъун буго гьеб Аллагьу ла илагьа цӀали. Гьеб цо. Гьединго ва сихӀри. ЦӀунизе руго сихӀруялсан, нилъер мацӀалда жиб абунани порча гьабиялса. Диналъул вацал, лъалезда лъалеб батила, лъаларезда лъаларого батила, гӀемераб халкъ буго жакъа сихӀру гьабун, порча гьабун. ГӀадамал хӀалихьалъун руго, гӀадамал инжитлъун руго. Цояй гӀадан йокьана, щвечӀо гъой, цогидасе абана, чияс порча гьабулеб буго. Яги гӀаксалда руччаба цӀакъго цӀакъ цӀикӀкӀун гьабулеб буго, жинде цо чи вокьана, щвечӀо. Цогидалъе гъо щвечӀо вукӀине порча гьабулеб буго. Цадахъ хӀалтӀулеб базаралда мадугьал жиндасан дармилъ цеве ккун вуго, цеве ккечӀо вукӀине порча гьабулеб буго. Гьеб жо алкутахъал тӀибитӀун буго нилъер заманалъ. Гьелдасан цӀуниги букӀинила гьеб бакӀалда жаниб. Хадуги, вал масси, жиназ кквей. Жиналъ къварилъи гьабиларо Аллагьу ла цӀалулев чиясе. Гьебги кутакал тӀибитӀараб машгьураб унти буго. Гьелъ, хириял диналъул вацал, Аллагьу ла илагьа цӀали. Цо какда хадуб цӀалуниги рагӀаде бахулелъулха. Кьижулеб мехалъги бихьизабун буго цӀализе. ТӀаде вахъулеб мехалъ бихьизабун буго цӀализе. Бищун дагьабни какда хадуб гьеб Аллагьу ла илагьа цӀалулеб бугонани, нилъ гьал заманалъул унтабасан цӀунараллъун рукӀина. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.